Faafetai Leiataua. Sau se faafesili? Ou te toe follow atu lava i le mea lea na avatu e Fuimaono. Ua ou faalogo atu o e saunoa e 1800 ia le aufaigaluega a lau Matagaluega. O le toafia o le 1800 lea o ni fomai, ae toafia o ni tamaitai tausimai, nurses ma doctors? 93 ia tatou fomai, 93 mai lea 93 o lo o i ai uma lava i latou o lo o tauavea ia tulaga ia o faiga o taotoga, agai atu i le ICU, ia vaai ia fale ia gasegase o tamaiti, ia vaai le fale failele, ia faapea foi le emergency, ia outpatients, ia fale mai faaitumalo. Ia a ua taimi la nei ua le toe atoa foi le 93 ua feoloolo foi pe toafa ea foi latou ua o ese. O nisi o tamalii la ua fai a latou private, ia o nisi foi ua le toe i ai ia i tatou ua malaga atu i fafo. Se Ma ua sau ai i lalo le numera. Oi, sorry. O se popolega lea i fuiga nei mo tatou, o matua laitiiti lava o tatou fomai pe a fuafua i le tatou 210,000 le population i Samoa. Sa ou faapea ua latalata i se mea o le 150 po o le 200. Se popolega lea ia au. O le matua tele lava le popolega, o le mafuaaga foi lena o lea ua uma ona ave le tatou aveai mo le faaopoopo mai o tatou fomai mai fafo, ia ma ua uma foi ona faataoto e le Malo lena vaega faatuatuaina e le o toe mamao ae tupu le vaega lena. O tausisoifua, o tatou tausisoifua ua sili atu ma le 800 tausisoifua. Ua faamama avega tele la lena mo tatou, mafuaaga foi na ae silasila i tatou falemai faaitumalo, o le matua toatele o tatou tausisoifua la ua i ai i totonu i ina, e le gata i nuu i tua e faapena foi Salafai. O pei la o i latou ia o lea e maua le numera e fesoasoani atili i nai tatou fomai. A o le fomai, o fomai lava ia, matua utiuti lava le taua. E le taitai lava. Malo. Malo ia, ia taua. O lea ou te vaai foi lele, e i ai taimi o tausaga ia o ka vaai sa o ma mea o fomai foi na i nuu e asiasi, aemaise lava nuu ia e mamao ese ma falemai faaitumalo. O toe i ai se finagalo i se polokalama faapea pe le aoga ia ituaiga polokalama lea na masani ai tatou tausaga ia ua tea, o le o o fomai i nuu foi nei e fai ia mai o pepe ma vaai tagata matutua. Ou te iloa o le health inspectors lea e tau saunoa mai ai le Taua. Tatou asiasi tuumama. Ia, lea sa i ai i aso lava ia sa masani ona o e e fua pepe ma ave vailaau ma gigi pou o tamaiti, mea faapena sa i le taimi o le 60, taimi lena sa ou vaai sa tele ina malaga ai. Ia atonu la ua sui i le health inspectors i lenei taimi, o le a tonu la le matafaioi a latou nei? O lo o i ai, aua lea na ou talanoa atu o la ua tofu lava ia tatou falemai i nuu i tua pe tau falemai faaitumalo ma fomai. O le galuega lava lena e tele o taimi e omai fomai i nuu. Tai pei foi la o le polokalame na fai i le matou itumalo na fai, na omai ia, sau le fomai, sau ma le principal nurse, sau ma le isi nurse, fai aoaoga faapitoa, ia ma aoao ai ia komiti. Komiti lea Tina ma Tamaitai, ia aemaise ai latou ua lautogia e o e fua ia le suka ma le toto o tagata taitasi o nuu. Ma ua uma uma la ona faasafua i le matou itumalo i nuu e fa. O le falemai la lea i Safotu, ia e tusa e 5 ia le ia tatou itumalo faapalota lea e i ai, ma ua maea uma lava la ona fai aoaoga faapena. Lea foi la ua faasolo i isi itumalo, a o la foi ua i inei i Apia isi, la foi ua faasolo i itumalo. Ma e le faapea la e tasi i le tausaga, ou te iloa pe faalua i le tausaga na fai galuega ia mo le aotauina o i latou ua ofoina atu e volunteers e fesoasoani foi mo le, aemaise lava le tulaga lea o le fatugao. Mafuaaga la na ua ala ai ona fai ia vaega na, ia e fesoasoani ai ia tatou fono faavae e fai ni alauni mo nai tamaitai na i totonu o le komiti a Tina ma Tamaitai. E aumai foi la e latou komiti a Tina ma Tamaitai ia le filiga o tamaitai o lo o i ai ni aoaoga, ia, ma tumama, fit, ia ma aulelei, mo mai e fai mo latou le galuega lea o le faagasolo le galuega lea i totonu o afioaga ma itumalo taitasi. O la e fai le galuega i le taimi nei, ma o la e mautu, o la la e alu i lalo o le PEN faa-Samoa, ona o le polokalame ua leva ona fai i le 20 tausaga talu ona faataunuu, ia ma o lo o i ai foi datas e collect i taimi uma e tatou te iloa ai le aofai o tagata mai suka i le nuu, toto maualuga, pepe fanau mai, ma tulaga faapena, ia ma momoli mai loa i le tatou falemai ia vaega uma ia. Toe tasi lava si mea sia ua toe oo i ai lou manatu lau Afioga i le Minisita, o le a le vavalalata o galuega a outou ma private pharmacies po o fomai ia private e mafai ai ona galulue faatasi outou a ua sioki ni fualaau mafai ona faatau mai e outou pe supply ai le falemai i taimi vave. Aua o le isi complaint lea e sau mai le isi itu lea e faapea foi lele o le taugata ia o vaega ia. O le a se galuega foi lele soofaatasi a outou e mafai ai ona aveese ni fualaau fesoasoani i le falemai, aemaise lava Aso Sa aua leaga e le talia ai ia falemai i le Aso Sa ma mea ia ua faalogo atu ua tau mai e le Itu Agai. Aua o lea tatou te taumafai e tali ia mataupu ia e tau aumai, i le mea lea o le taugata ma le galuega tuufaatasi a outou ina ia mafai ona fesoasoani atu le private sector pharmacies la ia i le falemai. E i ai se vaega faapea e mafai ai ona outou galulue faatasi? O matua lelei lava o le mafutaga lea e te saunoa mai ai. Tele foi le fesoasoani mai le private sector ia tatou ma faatino le latou fesoasoani, ma ua le atutasi ua le atulua, a ua tele le aumai o le latou tauau. E le gata foi i lea, e i ai foi nisi o tatou fomai lena ua ofoina mai foi lo latou fesoasoani mai i nai taimi e fesoasoani, aemaise taimi pisi o le tatou tatou outpatients. Ia, ma o le tulaga fiafia lena ua faailoa mai foi lo latou mai lo latou tauau e faamama-avega ia i tatou le ia tau. Malo faafetai. Malo faafetai. O le faafesili ou te fia fesiligia lau Afioga i le Minisita, o a gasegase e le o mafai ona togafitia i totonu o Samoa, pe o lo o faafaigata ona maua le fesoasoaniga e togafiti ai i totonu o Samoa, lea e mafua ai ona tatou tagoau atu ia Niu Sila, Ausetalia, Initia ma nisi o atunuu faapena? O le tele lava o tatou gasegase lea e avatu i fafo o le mai fatu. E i ai lava la vaega foi ia e pei o lea na ou talanoa e i ai ia gasegase e mafai ona lele mai le fomai sau faatino ia galuega i inei, ia e fua foi la i meafaigaluega, fua foi la i faata ma vaega faapena. A ua tupu la le omai i inei, ae pei o le mai fatu lea e tele na ave i fafo, ona o le mai fatu e fai i Fiti, Initia ma Niu Sila. O lona uiga e ono tasi lua e lima ia falemai e mafai ona fai taotoga i ina, tolu i Initia, tasi i Niu Sila, lua i Niu Sila, e ono, ma le tasi i Fiti, e mafai ona fai ai le mai fatu. O le kanesa, e le mafai ona fai i Fiti, na o Initia i falemai na e tolu, i falemai le i lua i Niu Sila, lima ia falemai. Ia ma agai mai lea ma tulaga foi na o le mata ua suka tele, afaina ai tua, ia e le mafai foi ona taoto isi ituaiga na i inei, vagana ua avatu i fafo. Ia, e pei o tulaga maoae lava lena o gasegase tetele lava na o lo o tele ai tatou gasegase e avatu i fafo, o le mai o le fatu ia ma le kanesa. Malo faafetai. Maea lau fesili lea ona lafo atu lea i se fesili a le Afioga ia Nae ona tatou faasifo lea o le tatou faatalanoaga ma lau Afioga. E mafai ona e faamaninoga mai ngā aiaiga o mai e ave, le ave e le Malo i fafo mo le faamaninoga lautele. E o a, o a vaega e kava e le Malo, a o a vaega e, e kava e le aiga, ia ma tulaga faapena e faatapena i ai ia le aiga aemaise o fuafuaga a le Malo. E mafai ona e saunoa lau Afioga i le tulaga lea? O Niu Sila ia, so o se gasegase a tatou e ave i Niu Sila, e fai uma lava e le aiga le, ia le pasese, fai le booking o le tagata mai. O ia foi e tausia, o le, ia tatau ona i ai lo latou aiga e tausia ai tagata mai. Ae le mafai foi ona alu na o tagata mai, e tatau foi ona alu ma sana tausimai. O lona uiga, pau lava le mea e fai e le Malo, o le galuega tele, o le totogiina o le pili o le tagata lea e gasegase. Niu Sila lena, e tatau i le aiga ona tapena le pasese, vaai le visa o le tagata gasegase, ia, faatasi ai lea ma le tagata e alu e fesoasoani, aua o nisi lava o gasegase ua faigata ona tuu i luga, ia, pe umi foi ona pitia ma le fala, e tatau lava la ona i ai se isi e fesoasoani. E faatupe uma lava la e le aiga ia le nofoaga e nonofo ai, ia, vagana e oo loa i totonu o le falemai, ia ona tausi foi laia aua o la ua i le fale, la ua i aao o fomai ma le system o le falemai i Niu Sila. O Initia, e faapasese e le Malo ia le tagata lea e gasegase. E tausi foi e le Malo le tagata lea e gasegase, ia ma totogi uma lava le pili o le tagata lea e gasegase. Vagana ai ia le tausi gasegase, ia e totogi e le aiga ia le tagata lena, ia e tele foi ina fesoasoani i ai ia le Malo ma Initia mo le tausiaina o mea taumafa, galulue faatasi ai la le aiga ia ma le Malo i le tagata lea e tausi mai. O Fiti, ia e tausi, e faapasese le tagata a e gasegase, faapasese lava e oe. E tau tutusa lelei lava Fiti ma Niu Sila i tulaga na. Ia, ae so o se tau lava o gasegase, totogi uma lava e le Malo vaega ia. Malo faafetai, lea manino la le vaega lea. Ia, i le faafofoga mai foi a le atunuu ina ia taofia ai le mea lea o le uma ua a mea e tutupu o ave i luga o le social media, soona fai tala i le Malo ma faapea mai o le a le tulaga lea, ia a o le mai o lea na aumai Niu Sila e le i avea i Initia ma tulaga faapena. O le ala lena ua ou manatu ai e fai atu le fesili lea, se i faamanino lelei auofala. Ae a aumai la le mai lea faataitaiga, ae o le a le finagalo, tulou lava, ona o mea e ono tutupu ma ua tupu, sa tupu foi i se tasi o ou tuafafine. O le a la le faiga o le vaega lea, a malaga mai la maliu ai, faataitaiga, tulou. O le a le faiga o le tulaga lea, e i ai se isi vaega a le Malo e toe fai ina ia toe foi le tagata lea i Samoa, aemaise Niu Sila po o Initia, po o, e mafai ona e saunoa mai i le tulaga lea faamolemole? O aiaiga lea na matou omai o lo o i ai, e totogi lava e le aiga pe a faapea o le a maliu. E maliu loa le tagata i fafo i lana siiga gasegase, o le matafaioi lena a le aiga, o le aumai o le gasegase faafoi mai Samoa. O le a sou finagalo lau Afioga i le Minisita? Ia faafetai aua leaga o lea ua e saunoa o aiaiga na outou afifio atu o lo o i ai. Ia, o mea na fai e nisi faigamalo muamua. O le a sou finagalo ma sou manatu e sagatonu lea vaega i le tulaga? Ia, taatia ia Niu Sila, aua o lea ou te fai atu taatia ia la Niu Sila aua leaga o le tatou second home lea, e tele lava tagata. Initia la lea ua maliu ai nei. Ia, e i ai se faatofalaiga e ono tulaga i le toe foi mai o le tagata ma le aumaiga o lona aiga e lagomau. Ia ua a alu alu nei ae leai se tupe a le aiga ma nai aiga ausage o lona uiga ua teu ua teu i Initia. Ua tele foi tatou gasegase ua ave i Initia ua maliliu ai, ia, na tulou foi ia na faaliu efuefu ae toe momoli mai. Ona manatua foi la e fai lava le talanoaga a o le i malaga le mai, e faamatala uma ai tulaga uma a, e le faapea a ave i Initia po o Niu Sila po o Fiti ia na ma tatou mautinoa ai e ola ai. O le naunautaiga ia ola, ae le faapea e 100% le tatou mate lena, ona o la foi e feoti tagata i Niu Sila ia e le o mafai e Niu Sila ona togafitia latou fatu ma latou kanesa. O la foi e feoti tagata i Initia faapena foi Ausetalia. E o le mea lena e filifili totoa lava la, aua e i ai gasegase e avatu i totonu o le tatou Komiti Faafoe e tau o le OVT Committee, i latou lea e filifilia le auala pe ave tagata pe leai. Ia, ae uma ane sau le tali a i latou, e le mafai, e le o mafai ona latou avea ona ua tuga le gasegase. Ua kanesa ia ua le mafai, ia aumai loa le tali a Initia pe faapea mai, 30% e mafai ona maua ai le avanoa e ola ai tagata, 30%. Ia ona talanoa loa lea ma le aiga, o lea ua fai mai ia fomai o Niu Sila ia, fai mai Niu Sila e leai se pasene. E matua fufulu lava lima o Niu Sila i le mai fatu ia po o le kanesa, e matua vaai atu lava latou e faigata. A o Initia, O le matoatoa o tagata Initia, fomai Initia, fai mai 30%. Ia avatu loa la i Initia, ia na avatu lava i Initia e le i oo i luga o le moega e oti. Ia, o le mea la lea e fuafua, po o le mea o le fia faitupe o Initia, po o le faatamala o fomai Initia, ia po o le le sa le tatau ona ave le mai Initia. O vaega uma ia e te tilotilo totoa i ai, e le faigofie. Lea ua 9 masina talu ona ou tulai mai ai au, o lea lava ou te tatalo i le Atua, faatasi ma fautuaga lelei mai ia i latou ua loa ona latou faia assessment, ia ma diagnose i tagata, ia fai foi laia lea o latou auaunaga ma ave i fafo, ina ia mautinoa e tatau lava ona tele le avanoa e ola ai tagata. A itiiti, ia, o le mea lena o lea ou te talanoa atu ai, ua i ai, ua i ai gasegase ua ua matua moni ai lava le ia i latou o lo o faia le faaiuga. E le tatau ona avea ona tuga tele gasegase, 30%, ae fai mai lava Initia e avatu, ia na o le avatu lava e le i oo i luga o le moega ae maliu, tulou lava. Ua tupu le mea lena i le nofoaiga lea ou te i ai. Talofa e. O lau fesili faaiu lafo atu i lau faafesili ona tatou faasifo lea. O le a mafuaaga ua eseese ai aiaiga o le aumaiga i Niu Sila ma le ave i Initia? Tulou lava, o le fesili o le fesili ina ia fia malamalama. Ai o lea la pei a fika foi la faale-mafaufau pei o le a tele la tagata e tau opt mo le option i Initia ona o lea e pei e tele le fesoasoaniga a le Malo. E ae aisea ua faapea ai a o Niu Sila e I mean, a i ai se atunuu e tatau ona tele se latou fesoasoaniga i nai tatou tagata o Niu Sila o lea e fai le tatou friendship, o lea foi toeitiiti uma ai le so... E i ai se mafuaaga ua eseese ai ia aiaiga o le ave i Initia ma le ave i Niu Sila faamolemole? Manatua foi o Niu Sila ia ua leva ona ave ai tatou gasegase. O Initia e fou nei, atonu o lea pe faatoa 3 pe 4 ni tausaga talu ona fai tatou paaga ma Initia. O e taunuu mai foi la le faigamalo, ia o le mea lena lea e i ai nei. O lea ua toe fai le iloiloga, ia ma tatou toe tilotilo i ai i le vaega lena. O Initia, o le tulaga ona o taugata tele o le pasese i le alu i Initia, tau le gafataulimaina e aiga, ia manatua foi la faapea e lua ia tagata ia o le a totogi o Initia, o le tele o pasese tai 10,000. O Niu Sila, pei lava e 1,000 i Niu Sila pe 1,000 ma ona tupu. A o le tagata toatasi e 10,000. A faapea la e totogi le tagata tausimai 10,000, totogi ma le tagata mai e 10,000, lona uiga e 20,000 o le aiga e sue mai ai. A o lea la ta te talanoa i si aiga foi lele, o le pau le totogi e maua e le latou aiga i le vaiaso, o le $200 i le vaiaso, ona o le tele o tagata mai e tai faapena lea e ave i fafo. A, toetoe lava a leai se tupe e ola ai nai tagata ia. Ia, o lona uiga, e fai la ua ioe atu tatou o lea o le a ave i fafo i Initia, ua i ai aiga ua la ua le mafai ona o mo le faafofogaaga a Samoa. E lua aiga ua matou talanoa ai, ua le mafai ona o, ona ua le mafai ona ave e le tagata e alu i le alu Talofa e. Malo faafetai, faafetai tele lava. Ia, Anae lau faafesili. Ia, malo faafetai mo le avanoa. Momoli atu foi le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita e le faigofie lou pitolaau. Na e saunoa i luga o le fola a le Palemene e faapea, o le tele o faafitauli e amata mai lava i totonu o aiga, i luga o tatou laulauai ma totonu foi o tatou fale. O lou faafesili i lau Afioga i le Minisita, o lava ia tatou messaging auala faasalalau. Ua fai atu lou tala lea. This is the first time we're gonna do this and I'm gonna show the back end i le toafia o tagata lea matamata i le polokalame lea taimi nei. A tou tagai mai ova atu ma le 7,000 tagata lea matamata mai luga o le YouTube. I luga o le Facebook e ova atu ma le 2,000. I le masina atoa nei o Iuni, e 9 miliona tagata matamata mai i luga o le fola lea o le Blue Wave TV. O le se tala foi lea avatu e mimita ai pe. What I'm trying to say is that we have these numbers that we can help. We can help i le mea ke figau mai ai, that the problem starts from home. The problem would get so bad, so big pe a faapea e lelei le fofoga mai i totonu o lotoifale po o totonu o aiga. Do we have the necessary campaigning that we can, health campaigns that we can start pushing out on Totaiae, on Blue Wave TV, on Sports Talanoa? Faafetai i lau Afioga Anae, ua e saunoa se moomooga o lea lava e galulue atu i ai, ma e faamoemoe e lava tapena ma tatou toe talanoa faamautinoa atili, ua naunau lava faanūnaumati e avatu le avanoa e tatou te galulue e fai ai le pola lea. Aua o le mea moni e le o lava le faalauiloa i tou afioga, Asiata, ia faapea foi Aliataua, faapea foi Anae, ae moomoo lava ina ia mafai ona tupu. Aua o le tulaga lea e i ai e matou te talanoa atu i le tulaga lena e pei o lau laoai e tapena atu ai lou soifua maloloina, ia e tatau ona faia lena tonu o le faalauiloa. Ae le gata foi i lena, e i ai le fesili lea lava e ootia ai lou loto i le Aliataua, ae o le, o le, o le utiuti o tatou fomai. Ae tou te silafia, o lo o faafofoga Samoa, o le vaiaso na tea nei na, na susu mai ai se tama mai Niu Sila, toalua lana fanau lea i inei e faauma le internship, ona faaoo loa laia i Auckland University o la fomai, doctors. Ae toatasi lana, lana atalii lea ua ofo mai, o la e i Middlemore i Aukilani, lea la agai mai e, e, e galue i inei. Ma e matou te tatalo atu faapena. O le mafuaaga i Samoa, o le vaivai o le science, vaivai tele le science i i totonu o le primary school. Moomoo foi ia ia Australia ma Niu Sila pe le aumai ia poni pisikoa mai Amerika, e mai una'i tatou primary school o le grassroot level le tatau ona fau atu ai ia ni miti tetele e fia o ai tamaiti e fai le faafomai. Aua o le mea moni lava le NUS lea e i ai, Le, ia o le tele o tamaiti e le faigofie ia latou le faiga o le science. O lea la la ou talanoa tonu atu lava i le mea lea. O le matou itumalo, na ou fesili i ai, e pei le toatele na o le tasi le tamaitiiti pasi lelei lana science lea i le NUS i le taimi lenei. Ua ou alu atu i lona tama, faamolemole e aumai ave le faafomai. E silafia, e naunau mai matua, ae manao le tamaitiiti e alu e ave le civil engineer, structural engineer, se i silasila la i ai. O le mea lena lea e tupu. O le mafuaaga foi lena e lua tatou University faa-fomai, ae le tele ni tamaiti e iu mai ai. Aisea? E le tele ni tatou tamaiti e o i le aoga e ave le faafomai. E le tele. E le tele ma e toalima tamaiti la e na o i Otago. E lelei pea tou faafofoga mai i le tala lea. Toalima tatou tamaiti ua ofo atu e le Malo, le Malo o Niu Sila, e ave ia le, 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 le science, le medical science i Otago, o tulaga faapena, ae uma ane, ua filifili ia le Malo o Niu Sila, na o le tasi lava e mafai ona ave le faafomai. Tasi. Ona a o le isi, o isi, le isi tamaiti na ma talanoa nei poe le maata, la ua fai lana forensic area, alu ia lena. O le isi la e alu la fai lana faatalavai, o isi le alu e fai le mea lea. Lea foi la ua maua atu le avanoa i Niu Sila, ae fetagofi Niu Sila ia taofi le toalima, ae ave lana toatasi faafomai. Lagona ai foi faanoanoa, utiuti ai a tatou fomai. Aisea? E le tasi se mea o lo o afaina ai le siosiomaga o tatou fomai i Samoa. E le tele nisi o naunau e fai. Aisea? Mafua atu i le primary school, o atu loa i luga o le high school, ia, e tele o tamaiti atonu e fiafia i le science, ae le o i le faafomai. A o lea foi ua sao atu tamaiti toalima o la e gafataulimaina le faafomai i Otago, ae avatu tuu i Niu Sila na toatasi fai le, fai le faafomai. O lona uiga, Ua mama mai oa mama mai taloa le tatou faamoemoe. E lua tatou, e lua tatou Universite faafomai. Na o le toalua lea na, na, lea na faauu mai i le OUM, faauu mai i Ausetalia, lea na fai le faauuga i, i Brisbane. Ae pe na o le toaono ea lea na faauu mai foi i le tatou lava aoga faafomai, Universite faafomai lea i inei. 62 ua 8. E le taitai lava le manaoga lea i ai. O le, o se aoga la lea o tatou faatalanoaga, ia logologo puialii ai le mamalu o le atunuu, ina ia mafai ona latou iloa le tulaga pagatia lea e i ai tatou i le taimi nei. E le faigofie le tulaga lea e i ai tatou ona matua mafatia lava i le leai o ni tatou fomai. Ia, ae lelei pea lou logo atu faapena, tou te lagona ai ma le tulaga ua i ai le mafatiaga lea e i ai. E le faigofie. Ma ou te ole atu au i le Minisita o le Soifua Maloloina i lenei vaitau, Samoa e, e le na o se gasegase na o Samoa i Samoa nei. Aumaia lou tauau, afai o i ai ni ou alo atamamai i le science ma o lo o ave le faafomai, ia, matou te tatalo atu, le avea ia le mau auauna mo le tatou atunuu, se i atoa se 200 o ni fomai i se taimi e tasi, mai le na o le 80 ma ona tupu i le taimi nei, sa 93 o lea ua tulei ese le isi fa. Ia, o le tulaga faapena. Ia ma le, i le ava ma le migao, Asiata ma le tatou mafutaga. Malo faafetai Honourable. Ia, mo lou silafia foi, o la ua o le tausaga lea mavae atu sa launch ina le matou STEM project, pe pela le mea na te saunoa mai ai. O le encourage lea o tatou alo ma fanau e tauaveina mataupu ia o le science, technology, engineering ma le maths. Lana ua matou vaavaai atu, pe o Samoa College lea e tele mai ai ia fomai. O le mea lea e moomia le faalelei i totonu o matou aoga, o science labs ia e tolu, la e i ai le physics, chemistry ma le biology. Lea la ua amata le matou campaign, mo lou silafia Honourable, la ua amata le matou fundraising, ua amata foi na matou we've approached funding, donor funders to help us establish a state of a modern chemistry and science lab aua le lumanai o Samoa i mea tau fomai, mea tau engineer. Ae malo lava mo le faamaite. I'm glad that you said that, and I also encourage other schools because o le galulue faatasi o aoga ia, aemaise lalo le grassroot, e mafai ona tatou e mafai ona tatou iloa le ata o le lumanai in terms of our doctors, our engineers and our science students. Ae malo faafetai. Malo, malo faafetai mo le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi. Faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ua tele ia ai o le tai, pei o le tala e fai i le gataifale. Ia, o le tele foi o sulu e tele figota e maua. Manogi lelei foi lea o le lolo ona o le tele o le sua o le popo. Ia, pei foi la o lenei afiafi i le tatou aoga manogi. Ia, ou te iloa foi e taua ia o le mea foi le upu o le upu faa-Peretania foi lele o le toe back o tatou i le basics, a, mea na amata mai ai. Ia, tasi foi nei mataupu taua le faa-compulsory foi pei ona suggest le isi o toatele, o le toe faamalosia lea o le ave o le scientist i science. Ia, mai tulaga foi o vasega i lalo ina ia o le fesoasoani. O le isi foi vaega e taualuga atu ai sau finagalo na tatou, ia, o avanoa foi ia i tatou providers foi ia, healthcare providers mai Niu Sila ma a manatua a tatou mai tatou Niu Sila. Ia, we have the South Seas, o la i ai le Pacific Family Health Care Group, o le Fono, ia o nei auaunaga faale-soifua maloloina, o la foi e taimua ai tamalii ma tamafanau o le tatou atunuu. Pe le o se avanoa lelei foi lea e mafai ona fai ni tatou galuega faapaaga ma i latou. Ia, e tai masina tai pei o le polokalame faa-Peace Corps foi lele, i tulaga la o faafomai ma faatausi soifua, e avatu ai foi e fai apprentices i Samoa ma tulaga e fesoasoani ai foi ia tatou i Samoa. Ia, i sou finagalo, o i ai se, ou te iloa foi lea na e afio mai na maua le avanoa e te lua feiloai ma le afioga ia Lemalu Silao o le South Seas. Ia, e taualuga mai ai sou finagalo i avanoa faafaiga paaga nei ma tatou tamafanau o le soifua maloloina i atunuu i fafo. O lea ua amata le faiga paaga ma le South Seas, e pei ona outou silafia o lea ua foi mai ia nai Samoa ia na o atu, a o lea ua aumai ia tou tausisoifua lea ua i inei. Ia, faamoemoe o le masina fou, toe 2 masina, avatu foi le matou toaono tausisoifua ma le fomai e faatamamai atili mai i galuega, ia ma togafitiga, ia ma masani foi i masini, ia faatasi ma faata, ma vaega faapena. Ia ona faamamulu mai foi lea o nisi o tou fomai tausisoifua e fesoasoani ia i tatou. Faafetai ua e taua le vaega lea, aua o le matua lelei lava o ia faiga paaga. Ae te silafia, ia pei o nai mea ia, ua na o ni band-aid. A o le tulaga lea ua tali mai ia Anae, faafetai Anae ou te le i iloa ona ua amata le tou vaega. Mea tonu lava lea ta te moomoo faaniuna ina ia mafai ona tupu, ina ia tofu ia le aoga kolisi nei ma le lab lea e saunoa mai ai, ma i ai le specialist. A ou taua le specialist, tagata na o le science lava lana ia vaega na iu mai ai i aoga maualuluga mai fafo, lea la ua faataulaga ofo le agai mai nei e aoao tatou tamaiti i le science. Ona maua ai loa laia lea o le toatele o tamaiti pasi ia ma aoaotauina i inei i tatou aoga Iunivesite nei e lua, ma avatu foi i o tatou. O le isi la tala manaia ua tusa ai ma le faiga paaga lea na fai nei, lea ua tatala mai Waikato, lea la avatu i ai a tatou students faafomai e lima i le tausaga fou. Lea ua tatala mai, e lima la tatou fomai e tatau ona iu mai i ina i so o se taimi e avatu ai. Ma o le tala fiafia lena, Waikato. Ia faafetai Waikato i le tou tali mai i le manaoga. E tele ia auala na matou omai agai solo, agai atu i ai a matou ia fuafuaga i le faigamalo, aua matou vaai atua, ua matua naumati lava ia Samoa i fomai. Mea moni na e le ma e tau atu, ae mafua mai o aoaoga, mafua mai le grassroot lea level lea e tatau ona fai ai. Ia o le lui foi lena mo matua, vaai a amata ona aoao le science a tamaiti, ia o faatasi ma le Tusi Paia e matau ai le Atua, ia aua ne i fai le amio leaga. Ia o se toe tala atu lea lau Afioga Asiata. Malo faafetai. Ia, la faaiuta lo tatou vaa ua tele lou sao i matau aua lenei vaega foi o le afiafi. Faafetai le laolao. Manatua mai, ia o le suiga lea lea ua faataoto mai e le Afioga i le Palemia ma le tatou faigamalo. A fia fai kakala i le soifua maloloina, o sao lava le Minisita o le Soifua Maloloina. A fia fai kakala foi i le aoga, o sao lava le media ia i o le Minisita o Aoga. Faafetai tele i lou laolao. Avanoa faaiu i le toatele o i latou o lo o maimoa tapuai i lenei vaega o le afiafi. Ia, taualuga maia le tatou faatalanoaga. Ia, i sou finagalo ma se toe tuualalo aua lava le faatauaina o le soifua maloloina, ia, aemaise o le auaunaga faale-tatou soifua maloloina lau Afioga. Asiata, ou te faafetai o oe o le model, aua na ta mafuta muamua o 120 ou kilo, a o lau vaai atu pe ua 85. Ia, 84. Ioe. 84, ia, e faafetai faapena foi alii ia taua. Pei lava na o misa, pei lava na o na e tau na lui. Ae o lau lui lea mo le faafofogaaga Samoa, e le sese lava lau tala, e mafua mai i tatou aiga le gasegase o Samoa. Ioe, e mafua mai ia au le tama, o lou toalua, le sese o auala e fafaga ai lau fanau, sese o le auala e faainu ai tamaiti, ia ma le sese o le auala e faatupulaia o latou mafaufau. A sao le holistic approach a tatou matua i tamaiti, e le tele ni tagata e o i le falemai. Manatua foi, e sili le puipuia i lo le tau togafitia. Ua ala la ona tatou tapisa i lenei afiafi, ona ua mamai Samoa. O le mai o Samoa, 80%, 80% o le tatou atunuu ua i ai i totonu o faamai ia le pipisi. A o faamai le pipisi e mafua mai i lau ai, e mafua mai i lau ulaula, e mafua mai i lau inu, e mafua mai foi i lou mafaufau. Tatou toaga i lotu, peitai ane, e le o tali mai le lotu i le faamai a le aiga. Aua foi, e alu atu lava le aiga ma lana ia faamai i le lotu, toe foi mai foi ma lana faamai i lona aiga. Ou te lui la ia mama ma papa, vaai lelei lau laoai. Amata atu i ina i lou aiga, ona faaitiitia lea o ni faamai e tutupu mai ia i tatou. Manuia le tatou faamoemoe, alofagia e le Atua lau faasauga Samoa, faafetai tele lava i le tautai ae mo lenei avanoa faaauro. Soifua ia ma ia manuia. Ia, fai lou leo ma fofoga taumolimoli o le tatou polokalame i le afio atu o le Pule Sili, ia, le afioga i le Gafatasi ia Fuimaono, aemaise foi ia o le Susuga Lelei Ataua. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele, faafetai tele i lou sao, ia, aemaise foi o lau faasoa. Ia, ua sasaa faaoti le utu a le faimea i lenei vaega foi o le afiafi. Ia, aua e le alo foi le ata o le laau. Faafetai i lau i lou finagalo malamalama, o a vaega e te silafia lava e tatau ona avea o fautuaga mo le toe matimatiina o le galuega. Ia, o lea ua e tautino lava le solo a le tamaloa i luga o le tatou polokalame. Ia, momoli o le matou foi tatalo, ia maua pea lou malosi ma faafualeva lou soifua, ia, aua le pale feagai ai, ia, ma le tautuaina o le tatou atunuu e ala i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ae mo lenei afiafi, alofa tele atu i lau Afioga aemaise o si o tatou atunuu i Samoa. Soifua ia mo lenei taimi. Soifua.